kamar mandi, dapur, gantung diri. Itu alasannya kenapa pintunya didobrak. Nah itu dia. Dan ini adalah rumah yang berisikan 3 kamar ya. Ini ada 3 kamar. Ini satu kamarnya. Ada suara? Ada suara? Iya. Coba ini ada apa nih? Ini. Oh kabel. Kayak ada yang tertawa. Oh, mungkin nggak catat. Saya melihat ini nih Pak. Ini ada tulisan aja. Ini kayak ini wapak. Ada aja. Kalau tulisannya bagus ya. Tulisannya masih kuat. Kopang ya.